Tugot! Tinapalabas! Tinapalabas. Gapo iti panang supring ni Diana iti kayat ang mapasamak ni Doña Dolores. Nakabil na ti anak na. Nagsangsangit nga rod ni Diana, kaya't dagos met nga inandingay ni Baket Celia. Iti dayta agundaway, dimteng manen ni Lindon iti mansyon, tapno kasarita na ni Diana, ngem saan arimrimuar ti balasang iti silid na. Iti Samalia bangir, inted nila kay Ignas ti barong ni Gardo. Mas daw tinaud-udi, no apay ang nakasuot iti barong, idi dinangran dagiti saan pa may bigbiga lalaki. Napanunot nga rod ni Gardo ti agdakiwas, ngem linapdan ni Alona, taamangan no agpaggad ti biyag na. Iti panagsarsarita da Gardo kan Alona iti karayan, kelat alimibag ti danom. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Kala at alim may bagti danom ti karayan. Ha? Naliknaw lang ti danom ti karayan Ngam ape akala at alim may bag. Mga nagdagpad padigo si Tinwang, puno baka, iji surong. Iso akasta, limibag ti danom. Sige, ituloy ko lang nga nagawgawan dagit. Ha? At lalaki iti surong ti karayan. Kat agturong ta dito ayan ta. Asin mo na kita lalaki. Tsaka mugar to. Panagkunak, saan at taga dito dagita lalaki? Ay! Tangan ba? Nagasat tayo tangal daw at napinta sa babae ditoy. Kakabsat, pangasiyo. Saan kayo mangriribok? Aya, asawam ka di ditoy napinta sa babae, lalaki. Aggayem kami, kabsat. Tangan ba? Agkayim na kano gaya. Iso nawaya tayo ang mga ramit, iti kaya tayo! Saan kayo agbaligi iti kaya tiyo mapasamak? Alona, agtalinad ka iti likudak. Naklastukan si kalalaki. 5 kami, kontra iti may maysa. Di ko nang kabalan na kami. Oh my God, babae! Ipatan ni Alona! Ayun ka! Bugbugin nyo na ito lalaki, manakibiyang! Hey! Ibalan niyo yan ako! Sino ka? Sino ka? Ibatam ko na! Yeah! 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 Natumpan dagiti 5 lalaki. Kita! Tumakder kayo! Katlabanan da! Ipakita yung kanya! Hilaing yaw! Saan kami alumaban? Nagsiglat tayo lalaki. Kakadwa, hintayan! Tatan, magyaman Awanan ti rumbang apagdanagan nyo. Pimanawon dagiti aga-agap. Aga-agap dagiti lalaki, Tatay Ignas. Wan, Gardo. Saan ang nasaya at ti aramid dagiti atat tao? Ibaglakit din, ta sinurot kayo dito'y karayan. Tano saan? Nagaramidan da kayon, iti dakes. Gardo, itay pa na ulimak ka. Apay ka na. Nakitak ti inaramid ni tatang mo. Nagpartak dagiti garaw na. Gardo, Maging gaita. Diyak malipatan ti inaramid dagiti lalaki. Nakitak no kasano na tumpada. saan laday tati kabailan nga aramidan ni tatang? Adupay. Ha? Anya ti kaya't masawan? Iti ka nitong agpagadan ti biyag mi. Aramatan ni tatang ti amuna iti pan nakilaban. Anya? Saan amadlaw ang kabailan ni tatang ti lumaban? Gapu talakayan. Adupay tiwagas na amakilaban. Napanagnagakunday ta, idi adda kami payla iti nariribok a lugar mi. Gardo, apay dayta kawayan akay kayasem. Aramid nga armas ko, Tatay Ignas. Anya? Ang mga nagsubliman ng dagiti aga-agam. Kitagaramid naman ng itisan ano sayaat. Marami ko dahito apugupog. Mayat daytaan na panunot mo, Gardo. Ngamnasken nga amom ti agaramat iti anyaman a klase ti armas. Ha? Mala,
Ituloy mo day tar aramidem, Gardo. Sige. Natanang nagsasaw ni Tata Ignas. Malagip ko tinaramid na kadagiti aga-agam. Nagpartak ti garaw na. Oras siya ka mismo. Diyak na siputan ti naramid na. Talaga na siglat ni Tata Ignas. Apay ka di, Doña Dolores. Kasla saan kayo ang makaidna? Madadaol ti aldaw ko no kasaritak ni Diana nga anak ko. Ha? Awanan ti respeto na ang makisarita kanyak. Jak pinadakkel ni Diana tapno agbalin abastos. Doña Dolores. Agasam, di na kanukayat ni Lindon. Idinto ta iso tinakitak akatauran dito'y ili tayo. Saan laday ta? Nagbak nang ni Lindon. Saan nga iti panakibiyang, Doña Dolores? Saan tayo mo't ang maisuro ti puso ni Senyorita Diana nga agayat? Ha? Anya ti kayat mo asawan, Celia? Ni Senyorita ti masagnan iti daytoy, Doña Dolores. Adakan ko anang agpili no asino ti ayatan na. Anya? Nasirib ni Senyorita, Doña Dolores. Pilyan na jay lalaki ang maiparbangkan ko na. May sakamot, Celia! Ha? Apay, saan amay parbeng ni Lindon kan kwa na? Ay, awat ti sabali akay papananti imbagak, Doña Dolores. Saan kayo ko mga agpungtot? Ha? Asino ti saan ang makapungtot iti day tangay bagam? Asino nga rod ti lalaki amay parbangkin ni Diana? Ni Ruben kasta ka de? Doña Dolores. May sakamot ang maag. Awanan ni Ruben. Saanon ang nagparparangpay. Manipod idi agkalaysada kuman kin ni Diana. Saan nga iti panangisakit ka ni Senyorita? Mangnamnama pay laang agsubli. Wano agparangmutla ni Ruben. Ha? Imposible day ta mapasamak. No talaga mutlaan na patag ni Diana kin ni Ruben. Nagparangkuman idi kalaysada. Doña Dolores. Oh! Agsakit ti ulo kada kayo! Awan pa'y sirserbiyo akasarsarita! Madadaon lang taldaw ko! Baybay ang latan ni Mama Manang Celia. Di na ngamin pampanunutan ti ibagbagana. Narigat nga agpayso nga awatan ti ugali ni Doña Dolores, Senyorita. Agpayso dayta, Manang Celia. So adi mo latan ni kaskaso. Noan niya ngamin tinapanunot ni Mama. Isawang nalatan. Banag ang makapasair mo't itirik na dagiti ibagbagana. Saan arumba nga ipilit ni Mamam ni Lindon? Asaan mo mo't akayat? Manang, Senyorita, manipod na ipasngay ka. Siyak tinangaywan kan nagawirkan ka. Iso arumbang lang isakit ka. agyamanak Manang Celia. Nasingpot kanyak day di papam. Maawatan na ti kasasaad ko. Pulos adinak pa'y inungtan. Saan akas ka ni Mamam akanayon nga agpungpungtot. Kinapudno na, sadot nga agawir ni Mamam. Nalaka nga agpudot ti ulo na, no agsangit kan. Anya? Ayabanak ni Mamam, katsyak ti mangubakan ka. Aging kang agsardan kan nga agsangit, idi maladaga kapaylaan. Kasta ka di, Manang? Iso akabisado kan, Senyorita. Amok no masaksakitan ka. Malagip ko pa'y ti inaramid ti inam kadagiti kakadwak idi ababaunan dito'y mansyon. Basit la pa nagkamalida. Kabilan, wano papanawon na idan. Anya? Iso asyak laangan kan ti driver ni Mamam tinabati. Da kami laangan adwa ti makaanos iti naalas nga ugali ni Mamam. Manang, Katsakbay na uyos ti biyag day di papam. Naibilin na kapay kanya. ha? Uray anya ti mapaspasamak. Saan ka apampanawan kan baybayan.
Ammo na ngamin ti ugali ni mamam. Manang Celia. No maipapanan iti kwarta, nagalisto ni Doña Dolores nga uray malipatan ng ti obligasyon na kas may sa nga asawa day di papam. Anya? Kwarta laeng ti adday ti panunot ni Doña Dolores, Senyorita Diana. Nasken amaamwam daytoy. Napatpatagken kwa na ti kwarta, ngem iti mismo a pamilyana. Hi, Linton. Oh, Doña Dolores, si kamat gayam? What? Nakita ka itay asimrat dito'y kasino. Isungay na silgan ka. Kasta ka di? Oh my God. Mapantay tayan dagiti amigak ngagsusukal. Saanan? At ngamin kasaritak dito'y kasino. Kasino? May sa gayam, baknang kan mabigbigbig iti kagimungan. Planuan mi ti bangunan mi ang negosyo dito'y. Ha? Kasta ka di? Agsosyo kami iti negosyo a bangunan mi. Saan na basta-basta ang negosyo na ito eh? Linton. Mabalin ka di, ngay raman dakmat iti dayta negosyo. Sana mabalin. Da kami laad doa tinagsarita iti daytoy abanag. Anya? Baknang kangagpaiso, ngam kurang ti kinabaknang mo, no kayat mo ti tumapog iti bangunan mi a negosyo. Anya? Dakal nga rod a kwarta ti busbusan nyo iti dayta negosyo. Talaga. Dagiti lang kas kanyak ti makabaal amang gunod iti daytoy a negosyo. Linton. Baro ka di pa, yakaskan ka ti kasosyum iti negosyo. Ha? Wano saan, may saka din abalo. Apa yan nadamag mo dayta? Kwa? Awan, nadamag ko lang, Linton. Excuse me, Doña Dolores. Dimtengan ti ururayak. Panawan ka pa eh. Iso ka di dayta, ti kasosyo ni Linton. May samat gayam agan kanaat. Madlaw iti lang nga na abaknang. At dapay bodyguard na. Masirsir mata kon ti panagbalin ko a milyonarya. No asawan ton ni Linton ti anak ko, uray pagidakton ti kwarta. Kumatangak iti kanginaan ako, Che. Sigurado ang mag-atang kuntumatan ti lalaki a para kanyak. Hoy, Martin! Apay akit kita anak dita sarming tilugan, ha? Into narumkit diti panagmanehom, san asyak ti kitam? Juan, Doña Dolores. Ti awanan pain a driver. Kanayon nak apaludipan iti sarming tilugan. Nagladmat nga ron. Iw! Alo? Iparpartak mo man kit ditag maneho. Saan akarote man manehom? Juan, Doña Dolores. Kasta ti kayat ko. Pasiwutam ti kotse. Nagkinad kang agman maneho. Kayat kon ti agawid ijay mansyon. Simangpotan ni mamam, Senyorita Diana. Wen manang. Nalabit ang naggapumanan iti ayan dagiti amiga na. Isumat ti kanayon nga aramidan ni mamam. Awanon ti sabali pa'y pagdadaulan na iti kanito. No di ti kanayon nga ipapanay iti ayan dagiti amiga na. Dayanay ha. Nasaya at tasaan ka rimwar. Napatag ti bagakan ka, anak ko. Anya dayta, mama. Celia, pumanaw ka. Sana rumbang amangag mo ti bagakin ni Diana.
Sige. Panawan kayo pa'y Doña Dolores. Senyorita Diana. Chismosa babaw nun. Mama, anya ti bagam kanyak. Diana, iha. Agur-ura yan tinapintas agasa. No mayagdaton nilindon kan ka. Sumbata madagusan. Anya? Wano saan? Si kan amis mo ti umasidag kan kwa na. Ibagam kan kwa na nga gayat kalaunay. Anya? Iparignam nga gusto ka mat kinilindon. Umatipil ka kan kwa na, iha. Ay aywam ti kayat ko asawan. Mama, anya ka din dayta nga ibagbagam. Adda bangunan dalindon kan ti kasosyo na a negosyo dito'y ili tayo. Sigurado nga umadumanan ti kwarta ni Lindon. Ti kayat ko, mairaman tamat iti dayta a kinabaknang. Anya? Iso nga umanugot kan a makiasawa kin ni Lindon. Diana, iha. Baban dayta nga ramidam. Agbalintanton a bilyonarya. Gardo, apay ang nagaramit ka iti pugupog. Anya ti pangaramatam iti dayta. Pangprotektar ko kada tayo. Alona, Anya? jak kaya tinamaulit pa iti narami dagi dyan nga aga-agap kan ka. Babayan tayo ti apugupog. Sanda ka basta madangran. Gardo, Protektaran ka, Alona. Saan nga amin nagundaway? Kat kakuyog ta ni Tata Ignas. Nukas pangarigan ta masabat ta dagi dyan managdakdakas. Maaramat ko da ito'y apugupog. Gardo, Ipang-or ko kadakwada na ito'y. Kat sigurado asandan to na makakuti. Gapo iti sakit amariknada. Oh, apay nga gisam ka? Makapaisam ka dito yung bagak. Kwan. Maragsakan lang amin. Gapo iti imbagam. Akayat nak aprotektaran. Anya ti pagbanagan, ti panagsarita da Gardo ken Alona. Kagayem, ti uliwayan na denggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.